Хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа иаармариан акредит рыҭаразы апрограмма аусура иалагеит 2016 шықәса рзы. Усҟан акредит заурц зҭахыз анаплакқәа 50 инарзынаԥшуан, аха акомиссиа иҟанаҵаз аӡбамҭала иалкааз жәанаплакык ракәын. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Семион Агрба иҳәеит Аԥсны ишаԥҵаз урҭ апроектқәа алызхуа акомиссиа. Уи инаҷыдангьы иалыркаауаз апроектқәа Урыстәылаҟа ирышьҭуан, уаҟагьы алхра ӷәӷәа иахысуан. Иубаратәы иҟоуп ари аҳәынҭқарратә программа аус шауз, хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа рзы уи шыцхраагӡа ду, иҳәеит Агрба. Иара убасгьы дазааҭгылеит ари апрограмма аусура шаанкылаз, аха Урыстәыла аганахьала ацәажәарақәа шымҩаԥырго уи ахацыркразы. Гагра араион Бзыԥҭа аҳабла ари акредиттә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны хаҭалатәи аусҭкылаҩ Амра Канџьариаԥҳа илыргылеит ача аалыҵқәа ахьырӡуа аҭыԥ. Уи инаҷыдангьы илзоужьыз аԥара лхы иархәаны илыргылеит афатә ҭирҭа адәқьан. Иахьазы араҟа аус зуа ауааԥсыра 20 000 мааҭ инарзынаԥшуа ауалафахәы роулоит. Амра Канџьариаԥҳа лажәақәа рыла, макьана ишахәҭоу еиԥш аусура иаламгац, араҟа ирӡуа ача аалыҵқәа еиуеиԥшым, ахәԥсагьы лаҟәуп. Ача аалыҵ ахьыҭрыжьуа амыругақәа ракәзар, зхаҭабзиара ҳараку ракәны иԥхьаӡоуп. Амра илҳәоит ари аус аҿы ишаанымгыло, мышқәак рыла Урыстәылантәи иааргараны ишыҟоу ашьаҳариа злырхуа амыругагьы, иахьазы уи аҭыԥ ырмазеины иҟоуп. Амра лажәақәа рыла араҟа иҭрыжьраны иҟоуп жәа-хкык еиуеиԥшым ашьаҳариа. Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиа иазгәеиҭеит ауааԥсыра ирымоу агәҭакқәа шырацәоу, аха уи ахархәаразы ԥарала ишеиҵахо, акредит агаразы абанкқәа ианрыдҵаало еиуеиԥшым ауадаҩрақәа шырԥыло, иаармарианы акредит рыҭара дара рзы ишыцхыраагӡа ду атәы. Ачаӡырҭа иазку амаругақәа ҵыԥх 2017 шықәса рзыҳәан иархәаз амаругақәа рыхә абжа аҳәынҭқарра иара нас ирхынҳәны ирзаанашьҭит абри анаплакы, аԥара издыргьежьит. Уи цәгьала иус иарманшәалеит, избанзар, инапаҿы иҟалеит иҵегьы аԥара, иара иахьатәи иус иалеиҵеит, иаҳагьы ирҭбаарц, иаҳагьы ирҽеирц азыҳәан убас ихы иаирхәартә аҭагылазаашьа иоуит. Иахьазы зыӡбахә ҳамоу апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны акредит рзоужьын жәанаплакык, урҭ рахьтә иҟоуп аусура иалагахьоугьы, иҟоуп аргылара иахьаҿугьы, иҳәеит аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ. Акредит программа инақәыршәаны 10-ҩык, 10 инвестициатә проект ироут акредитқәа, урҭ рҟынтә шьоукы-шьоукы ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы еиԥш анагӡара ашҟа ушьҭа иааигәахеит, даҽа шьоукы-шьоукы макьана аргыларатә усқәа ирҿуп, аха рызегьы аԥара зауз, рызегьы акредит зауз аусура иаҿуп. Аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, ас еиԥш иҟоу апроектқәа ауааԥсыра рыцхыраара ишазырхо, аԥхьаҟа уи анадҵаха, аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагало аԥара инаҷыдангьы ауааԥсыра аусурҭатә ҭыԥла ишеиқәыршәахо, уи ауп зегь раасҭа ихадоу, иҳәеит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.